Wangalizi watukufu wa rehema na amani ujuu hanyu. Bubea zentu sasa salamu za hatu rambi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi taifa la Komori, kwezi wa Komori mjuka duwajo ridunga nanu wajoridunga banda bamu yuwajibu wandu ramandasi rijebanu ili hena mzimandasi yaonese ze fikre kaundu Mwenyezi Mungu ya mjengilia yalonizo yamungenga aminukana wandu ramandasi ikawajibu rishinderi jembabi harumale baangwe ikaundu orloni lolini. Wananyasi watukufu wa Komori ngamjua ukana gasi harumambwana ikao ketsi nyangu wa ima getsingo bidi hena mzimandasi ya amini ya ukana omzwe kaundo ya rwaya kotsi mwangu. Ebonge mramadami tikansi vanu ya uonesa ndongo sinji homwendo ikaundo rilo nuo aukanga aminio kana rikawewe umwana Mkomori kwanza rika kujanza we mwana Mkomori. Yabonge bandu ya wandu wenji waonesao kana opposition ngwa jimanao opposition ngwa jilao jana zimfi sisi ngari mwambia unukana opposition karitsu jimana na banu ngebidio mwelewe bwana wa Komori yakabanu opposition unu shinuti shamba shamtsuje banu haina mwanadamu ulo harumansi uonombi kaundo zifanyishi hao uonondrongo ikao kazi tsuhenda henda mna ya lazimu harumansi yahe uonge kinyumenizo ya uonge opposition na wanzani mweshelezi zani ni mwambia nukana banu ekawandu wadungana lelo kamna uja usababishe wandu haubake wandu bamu ili ke hamabala wowo ngwari shoko zao ikari dungana si wana wa Komori rikubadia na ukananga rendo harumwankodo rijari shindiri rambu ukananga abo wandu ikao ngwanzo wamenye nkodo ila si ujokiri baturamba ukana karna ujodungana sinao na abetsukabo wotsi wa Komori mungengar aminio kana wa Komori rilo bazima riwanao na makrimineli riwanao na ezimbi na rikubadia ndongo nzima haukaya izo mimi najotangaza fikra za hangu sijohanzanyi wanaama ikao ngasi harumwembwa na inu riwanao homonenia izo mimi najoomba dokati johanza iketso kamzima ndasi rekama zuki watu rekama bani hatu ngabo mndu ikaonge na makalme kao ya shindi mndu mwana maswabahu awe mwana masultani awe mwana mashamuini hau mndu hamadami awe mwana mafardini hahe abanu mndu mzima hakirikite makalme kaundo fulani kaundo runobazima ya yamba ambese ijoka bora ikemru mzima wole kaundo ya kirikite makalima ya mndu fulani ikebala harirongo le ya sonti pia shat jomba haumtani radhi eketso kanga sina mzima ndasi riwanao zembwana zinu hende omwiso hauna makalima ikao bambu ya haturia elewa na hii ekamzima hahe abanu akirikite makalime kaundo ya hamba aminukana tijojibiwa ikemzima wala harikifia shane loritsiwa ne mruja mwinyi baraka hau razida hau baruani hau mrikao rambanga si harumwembwa na inu yauka lelo nifanye video mathalani nikirikite zo ikaundo mzima fulani ya zamba maudwe mwanama fardini tena rudiva fanywa video wakazo foto laani ntsuwa ne masulaha yayo yauka lazimu ike mru hamanda si harumwenkodo inu harumwenkodo inu ekamzima
hahe abantu haonesa ukana mru fulani zwe kaundo ya zamba ila tside heli ya lazimu ngam aminukane joka njema ike emruola harijibulia shake jajo bidi ikeni wakati ritona foto la mru fulani na Desire, foto la mru fulani na Shamwini, foto la mru fulani na Sobabu, na we mrudola wae yabo wala maadui madhwalimu warengensi hatu kwa job zidi kwamba ukana garijima nao na sigari aminio kakaritsu jimana haukaya vanu mimi mruhamandami hau ze fikra zaho wanama nane zahangu ikao titendetsi kati zijibu razida valare razida mimi heli nelewa ye fikra kejajo kayombi shema na mimi na irema hindri emana mimi na irema tika ufikiri ya ukana holiho wananyasi wanunga nganyivanu haruma maha ya uwaza ya uwanambwana zembwana na rambe rishindwa emare ya mwandu yabo tika ufikiri ya ukana ze parti politiki za opposition ngazi konso bazima ziparane zijezi fikiri enamne kaundo za wanamwa hajana za tsushinda enamna wajuka ushinda wa wanelelo ilirishinde yabo mimi ifikra ya razida kejajo kaika yombi shema na ramba yombi daila ukana rikafikiria ukana lelo o opposition wajawa kanti bazima welewa na ukana haina mru yarenda mwana nyakosa ngarisamiliha nao banu haina mru kaundo ya hea bahanu ya vumbua mwana nyanai ngarisamiliha nao banu ri aminiane ukana siwa komori ngari ensi ya hatu enamne kaundo ya rengwa ni makrimineli ngari kubalia nao mwendo mzima banu ili harumaze voti rijokana ngasina wangu wararu tsawanu ngari watu wao hamwendo mzima shabanu sinu emana razirema ula opposition kawa mbango obanu balasi wandu hamanda sema na rarema ukana yeba borono jana raona mwenye baraka raona mamadu raona deputali muhaju raona karihila raona baruani owanruanu raona kampanyari owanruanu wakana mabavu wabangwa wanao mbana watsushindwa wasuli bahanu kwa ya juambalelo ikaundo wavurana hata watsohele wana watsona mwelewano yabo vatwika urini kokana asha eba heni hali bora zida kwela la kamnyezi Mungu woya kamkai opposition ukana jirma haukana opposition wakwe wahandani rikahele wakana mruja mamadu ulona lejera la mahame mruja mwinyi ulona lejera le tsandra mruja Yusufu Muhammad bana yakana lejera la bambao mruja rija yakana lejera la mbachini owanruanu pia waje waungulana watsoba zima yawetwa mayo kaitsi ya ukakoli bora zida ngabo garanti ya ukangaredo haruma voti eba borono mwaka nyina wanru wakana mabavu mwatsushinda utowale kriminali linu eba la kamnyezi Mungu abaha omwaje maungulana haina mndu ya lombali ze fikira zitsoba zima eba kwele garanti bora zida do karendi haruma voti yode mana wandu hamanda si rakaurema hauka engesa jo kama opposition wakawarishawiri wakaanzi vazima wasamilihana heni arenda mwana nyanai heni amba mwana nyanai wakubaliana ukana lelonga rendo mwendo mzima heni joka ufangu jo kufa shanga rendo mwendo mzima wallahi ngari aminokana engawa kawakanzi vazima wahadisi waransi wa umani wakabazima warambi ya kweli si wakomori warambi okananga sina makandida wararutsa wanu waundawa wari watende zao wallahi si wakomora aminukana rijoka hodi ngoni mwanyu na rijoenda arumavoti shema na lelo wakomorika ukartsina garantia wenda arumavoti doka ekare nde harumaze voti renderi fanyiliwa maladresi yendo bewa joka uhima wawane na nyika mtsiba zima hauka nyido wandu wa siasa vanu sima raia ikaungari kozao nezi hundrawe emwana mkomori hawazi hundrawe ranya mkomori shanyide mwanzo zirizaezi yabo
rikaulinda ya ukana eduskuru ya opposition wakanti watsanganyina wakanti hafikira nzima lila bunguo no umani no mziwo wakanuo wahundu taratibu ya shawiri welewa na wesa hiyo wajopu wa mkalimani nzima ya jembe ukaneso lisoba komori ngaredo harumafoti awesa hiyo rijo joina mnarajo jipanga haukanga muaminukana ekan kubale hali hiyo mkamuhadisana mna hiyo mkarikana makandida wararuri wabeha vende mzima ya jadeza mturu ngam aminukana zalika jajo poroshondo rengaezi nane ke komoringa nzo yangamie jo angamia haukari jo kama tayari shabanu lelwe maneka ukarti garanti haukarti wone masula ya ukangarendo haruma foti dizindrongo ikaungarizo nao dizo wana nyasima opposition ikao hata habaha kwa tina mwelewano mzima kwa tina mwendo mzima kwa tina fikira nzima yabo garantia hatu simaraia ngaronoko mwendo tsinda uwo omwendo tsiharuma voti yababa hange bidio rijipange ndo na minga mlase mashababi mabani hangu nana mazuki wangu rakube lukensi hatu ngeko zao rakube lukensi hatu irengwa ni makrimineli esafaranda inu borono lelo owandu wanu watapalao waritawe maho maravuni eba kweli maudwe karibu liyo wandu wanu warudi warengensi nungwa ende sao ngarjoka wandu indri enye haina mruna jifikiro mruwa hali no mwisho haya vanwe manari wano vanu rilota yari ya hesede muzatu zitihe doko wandu wanunga unotsovada buna ujabari ngo unotsovada buna ujabari zinudi zori wanonizo ebonge he mashababi kamjuhara himara wanilensi ya hatu yensi ya hatu itijeka harumwe kundisha shada hodzima lidopuwe pande sheve kwa wanzao numwe mwanza heo mashababi wa komore nsikubalukana owenza shonga wanu maudu wandu watuka uja wabasa wensi wandu watuka uja wabadilisha ensi benge wakana kuibadilisha watuka webadilisha izo mimi ni tahao izo mimi ni parao wanama wala ngabo hadisi tsaile dingo amba ukana rikounikiwa arguma ikao argume ikao kartsuyelewa nade arguma rikohambi wa ukana hena mru yato wa nafsi yatsuitia mruenda mroni ngeweza tuzitolwa woni wanu yawe safara lelo inu haini jofungwa zembwanare riwanonizo lelo karna ure mwakado mbili ritsire mwakado mbili mashababi wa komori ritsire mwakado mbili waze wahangu riwanao na ezimbi esafara lelo inu ekari fungwa shana rifunge banga sina banu bofungia ekari ralwa hitswa na riuwe kari chokahenda mroni kari chohenda mroni sonsi pia she safara lelo inu vatsike wajo urendwa zidoro na wasawa juhewa pashe watawe wenzao nono esafara lelo inu ekangari pangao mbwana raha 2024 ya jaja ya wana na ezimbi ya wana na ikundishi na rijipangenro mruyere mwa dibe mratsire mwa harambio mruyere mwa mru na dibe be safara lelo karina ujua pake wanadamu warengensi wake haruma ujabari na ufudhuli ike ngwari lendo hamashinu itea sidenda mnayobo mashababi wa komori ya safara lelo ngari zambao haina ulumhara na rudarje homba na mzaza haina ulumhara na rejei homba na mzaza ngamu mrongozoni wananyasi wanzuani hususwani wananyasi wanzuani
haina wakati kamtsula wambokana ganyi wahara. Ganyi wahara banga mri yao mtijofungwa. Kabana shafungwa shitofungulwa. Kabana shafungwa shitofungulwa. Ngani mwambioni wananyasi wanzuani. Kamumbeshoneri salaim. Kana rijuheri hime riwane nensi hatu. Riwane nezi haki za hatu. Bakari na ujua. Bake ikundisha wangu. Shike haruma utsofu adabu na ujabari. Shirengensi hatu. Shidofa nisho yanza. Izo ikaundo wanzao. Kastayari. Vanu ribakisha no mongo wa shahada. Eko mongo wa shahada rijuhari himi riwana. Nensi hatu. Kam aminuka nabo karjafa bure. Samahani dakika nzima. Yabo karjafa bure. Yabo ngende manu kananga mparo. Wanaama. Rikubali ukana ndensi hatu. Babanu. Siso muhimu wa hatu. Ndo kangara nzoye nsi. Ike hamade sensi. Shakari na ujua. Wake ikundisha wanu. Ritsojwa wanu wale anda hubi. Wajeware ngensi hatu. Wake haruma mashangaza. Wake haruma marisiza. Halafike ya bobahi. Ridazari batsemi hono halinu. Emabani hatu wanashe watu. Wajuhewende walatse emisomo yao. Jumatso hano siha. Halafike kwa lilelo. Mrukana unrahazi. Simpaka mruende ya fari ya waziri fulani. Hau ministri fulani. Nge mru ya rengomba stajeri. Sidi namna hiyo. Na mjifikirili. Ngeba no msomwa hanyu. Msokwenda mwende mwasome. Mjemrengo msomwa hanyu. Mute haruma nyungu ya robo kilo. Ha. Nyima shababi indi. Ebo ngenga mrongozoni. Ni opozisio. Nyido waze wa hatu. Nyido mazuki watu. Ngari mtsao no radhi. Raha 2024 ye jaja. Ngari mtsahono radhi. Rawebo Yusufu Muhammadi bwana. Rawebo Mwinyi Baraka. Rawebo Razida. Rawebo Baruani. Rangubo Metra Mahamudu. Sina ushinda nitovumbasha ikashonsi pia. Sijo mtahani. Msani mtahani. Heni akana mbaumani na mwananya msamilihane. Heni akana umani na mwananya msamilihane. Heni amba mwananya mbi msamilihane. Mke bazima mrikubali ukana kwalinga nyi bazima. Ba wallahi no wingu garjuwana ni makriminali wanu. Wallahi garjuwana ni nasigarjuwa shinda. Haukabanu wao kwa tsuelewa. Wafanywa hamalinu shamba no handu zao. Haukangwe shio kweli. Wake jinduli hebanu. Lisubutina menga lishangiri yao. Mbaezi. No habu kalitsuhunda maji. Kalitsuhunda mwenje. Kawe na gari kutsujwa hendo mchini hanyu. Ha? Ngojo hunda mru. Ushangiriwe mbaezinu. Hapu haruma le jera lahe mitsame uli. Le jula hatu. Umonaba lele gari jema lahe. Ya jale hensi. Washindo nisha mitsame uli. Ya renge taksi ya he. Baina membo ajuna na sichinda hubi wajuyo. Ngebo wengo shangiriwe mru hindi. Ngebo lelo wewe mru ngo jokoja uchikaze na robo hindi. Ebo ngenga mumlahoni. Walanga ni mwambioni. Mashababi. Rakuba lukari imibangu. Ngari wanona mafujari. Ngari wanona makrimineli. Indensi hatu. Ngari tahawensi hatu. Ebo ngenga mumrongozoni nyi opozisyon. Rahamwe jaka mkansi bazima. Msamilihana. Mrambia kweli. Ngabo hatwari. Hoso ni opozisyon. Ngabo hatwari. Haukana hoso ni iho. Ngarju wana nazali. Rudiri wane nanyi. Haukasi ngari amino kasi mashababi. Wallahi ngarju wana nanyi. Na sigarju kombo ensi hatu. Heni hali mfikuru kasi mashababi. Rishindwa. Ya wana nanru mabaye. Walona mahamengo mfukare. Izo ndabu. Izo ndabu. Na banu. Jeshi la Komori na mdoku balukana henye. Mtitodole waze bunduki zila.
baba ngarjojo urumi ya mbendu joka hatwari rahana bunduki mwesheleye na mdweshele yandondondro ya ukabano owana hanyu waloho malahoni hanyu no wandwasha hanyu kamjawai hansi za bunduki ze bunduki zonga zinganyinizo ka military ngenga mfikiro mwiso hindi vanu ekamri rumilia ale ni majeshi ya Komori ekamri rumilia ale bahere turu garjohi rumilia mwana hanyu nwandosha hanyu mdweshele yandondondro baba mkabatisa mtezo idensi hatu komrujo jana ngo atilo ite abantu yarendo mtwana banu karitsirathi rirendwa watwana karitsirathi rirendwa warumwa kabanuntsiza ulimengu gaboze sharia mshinzi ya ukikale lo raisi hajamba havotewa haruma mda wa mahamitsano uo Mungu nastahisa sharia ekange na yafanya population yorudi mrejeza jezensi shanyi mashababi wa Komori mkansi vanu ngaribuli yawe makrimineli wangu wamuliliyo wana hanyu wamuliliyo wana nasho hanyu wamuliliyo wajomba hanyu wamuliliyo baba hanyu ngeabo lelo wandu wanungari wabo nafasi warudende warulilie mbabiza makoko hatuzi lo malahoni ikaure juhari tsingwamba koko henye inutsi haki bo mashababi wa Komori inutsi haki bo position mwanzo zilizaezi mwakanizo jana vaduri kafikiru kana mrutadi yensi yatu ino mna mailebeza rikafikiru kana mrutadi nyi wandu madhoma na mwende sensi inu lelo mwanzo mnyendese rikafikiru kaba mrutadi shaizo mrendawe mwana Mkomori neraya Mkomori eraya Mkomori ngukozo hema dhalimwe mwakanansi mwanzo ensi mtudi mje mrume kamhozo ane maranya be maranya wale mbelea kamhozo ane maranya be maranya wale mbelea ngabo wakatera yakanukubali hata mzaha ebonge sina ukamle njaja nikemle banu sham aminu kananso ka uvehe risala yenu ya uone sokanat Johanza wana Nyasir Lobadzima rike radhi dingo hii ya utsombolezi zana eshaya haku ri amini ya ukana ekamzima ndasi hatekeleza makalme kao yende nai mzima ujohe abantu hamrekebesha rikaze kifuvala dingo hii shaitsundre ukana tsikirikite mndu fulani bahe mndu fulani haruda kirikite wala wai rike radhi bam aminu kana inumwe ngoni mwesha sababisha rendao dingoni sharitso wasulusoni di makalma ya ushinda riketsi vanu ya ufedhe hilana ya ukaliana ya kwamba ikatsu amini mndu na hapo zinduzunduko mwambiani ya minsi na bezwe mrwani amini haukana tsofanya izo ntoshindo fanya bawe mwana Mkomori timpaka ndami bana bahalelo yinu ekanga nyiho nganyino wana nasho hanyu wo mabani hangu nganyino wana shewanyu wo mabani hangu ekanga mwamba ukadezire katsufanya ndongo desire kartsum amini na mrengo wana nasho hanyu au wana shewanyu wao wani mje maamini wafanya izo mtojo koshindo fanya ba mimi komruya ndrandrazi komruya ndra shughuli njafunga mkataba mimi na Mungu sababu mwana Mkomori niko zao elera ndiyo uyo mitsocho jondo dinambe ukana mimi mwana Mkomori ntsukoza yabolelo yinu sijo mtafadhalini yaborangulelo yinu sijo mtafadhalini nsiheba nutsamba ukana ntsu amini sababu ntsu amini sulutwani ntsu amini shamwini ntsu amini fulani no haina mruna tsoji amini kaonoka mruiho yaje ambe ukaya hari desire wala kartsum amini desire wala minchamba uni amini kawena mwana shewaho bani hangu tsompu waje afanye hamadi zonifanyao hauyafanye nziro hani zonitsoto shindo zifanya indongo yo sample banusikari tsotsa uabudu hawali hauna sabia singari tsahwe mrujo
ujorisikinia ya ritolensi ya tungamani seko msaa yodiori liyo bari haukainu mwengo ni mwemba na inu ya njashonga do kaliana do tsihindu haina mruatsi ngo habanu harende mwananya tsihindu haina mruha he abantu hakadhibisha mwananya ndrongo ikao katsinizo haina mruha he abantu hadhani ya mwananya ndrongo ikawa atamruka tsinizo inde yasababisha yembana inu rangubo tasiyanja shonga na banu yo wajibu rido zamba baba nuzinudi zori zambao ikarudunga na sina wandu 20 wako moringo ajuwa ukana Desirenge daina nru 20 tsawanu sharjari umre kume wandu ikawa manzo wari sangamani si kumeraba kisharelewa garjojo sidihe kumeila Giamunga mtokombo kane kumeila wa manao badi karnojo kasina adui badi karnojo kasina mwanadamu kawanzo wari sangamani ezaesi wako moriso nsipia reka manza reka kamjanza si wako moriso nsipia sha ensinu ketsu tsunguliwa mru zina samani emanarakansi banu linujumbiso mwanama shamwini anumbise farahani anumbise swabahu sultani fardini mwanama pol rumbilisizane akali linujumbiso yengar joka ufikiri ndaba bena mnarjoka ubidirende yengar joka ufikiri namna jena mnarjoka ushandarikensi bazima rikena fikira nzima ya ukubalukensi yatu kolinge kozao ilirike bazima izo na jomsahani wanama watukufu mkohe yabanu bamime kati jabanu sijasitekeleza fikira izo za hangu mimi nizionao hauka mitsi mru na nzoe ezi maudu mimi ngamanzo mabadiliho ngamanzo na sistemu bikao ishanje eiremawe mwana mkomori shamrati paro habanu hambari ngunjibu emingo njibu na mbendrongo indi hauka yomwengo ni mwisha tsongeza yembwana inu yanja shonga rangubo trasi hauka ngabandu wakansi banu ya ubeha mafitina halafu ikeba onga aningikeba na onga ngwa maparfait haruma mbwana hamanda yinu na bana wala do wandu warenga ule fitna webesho wenza shonga wanu hala kuli hali tside namna hiyo ngekwezi watukufu mashababi wako mori waudo wandu ikao tsina humlasheni jumoto mrongozani ni mwambie nukana yensinu ya hatusoti pia nanga mjuwao kaze tsinga zendesi wao ni mashababi kazendesi wao ni mashababi ebo ngena rjuhe kombo wensi hatu ritike namna yinu ritike haruma itrea rika haruma ni uruma hala kuli hali tside namna yinu ebo nge gamjozi durisami eka arirongo wanai gatsaoze sama hazatu basi wanadamu ikari rongoa makalme kao ena mzimandami haonukayo makalma ya kibinadamu amumbosheloni marhaba na boshela marhaba menji wa komori wajoka ngwadungao video inu nanu wajo idunga banda banu watsinaudiwa za wanama wa Haitian Libre de Comore watsinaudiwa za habari za Komori nane ze media ikaundo zikorenga za video za hatu ili watsambaze waonesoa kazi ebo ngenga mbosho marhaba menji omji wa membo wa jumji ikaundo nazaliwa watsinaudiwa za omji wa Nsuji ni mji kaundo wa hangu ebo nge Mwenyezi Mungu na jenliwa wandu kaundo wa doho lupitali Mwenyezi Mungu ya wanike unono Mwenyezi Mungu ajenlie ke wandu wa doho harumwe mabehe waya pirizo ya gendarmerie Mwenyezi Mungu ya warejeze harumwe makazi hao ebo nge ngarjona na wakati wa satsena ka halakal mauti ya riliza au kanga mjua ukana emabwade ya riremele buhuo shamjo kana tsoka sana ritsobeha himna risala hoi shai mabuhuo ya rikazana sababu mjua ukana kartsunda majira hela bonga mjoka na mwanadamu se normali mbwa kiarwa mabade ebonge yabo hatanda yabo ngamumlahoni hanto sasa salamu zangu duhamba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wakati wasa tena insha Allah.